Rast rast. Жиналыңдар жігіттер, ойланыңдар жігіттер, дүние қума жігіттер, басы име жауға да, бас қалмасын дауға да, майданланған қатынға, айналасың батырға, айналайын қарын қыз, дүниеге қызық бар, жолығасың бұзық бар, өкінесің тозақта, қара жорға болмаса, бейінің сәні келер ме, қыз елек өлек кимесі, қыздың сәні келер ме, ренжітпеңдер әйелдің, олар сенен дәмелі, ажырасма бауырлар, отбасына бұзбандар, ұра бермей тиктокта, қуа бермей инстада, әлеуметтік желіде, уақытыңды өткізбе, намысты бол әрқашан, ез болмаған ешқашан, басқа шарма жауды да, қаласың сен тауға да, асыз қызға жолама, титтені де ойлама, басың қалыр бәдеңе, жауап берме оларға, ата-ананы құрметте, баққан еді әлбетте, олар сені ойлайды, немереге қоймайды. Ғажап бол, орыс болма азат бол, тексіз болма қазы бол. Сүйгеніңді аяла, махаббатты бағала, тастамаған ешқашан, жаныңда бол әрқашан. Намысты бол арлы бол, жарлы болсаң арлы бол, адам оймен ұрлама, ұятты қызды зорлама. Дүниені адалда, дәмді болыр асыңда, отбасының шамын жақ, ұзақ болырмы жасыңда.